e desto Alexi como do esti in America es nunc nunc mm, Id est... His mensibus hoc anno nunc es es quam dio es in America no menses nunc quam ita nunc quam redi ad Italia no menses El est ne tibi longissimum tempus quo abes a patria sic nunquam tam diu uh, defui. et sane non non plane doleo id est uh, sum hic sum te cum et optime se habet sed sunt non nulla et varia quae movent uh, tristitiam et iam quae gubernum americanum videtur lentissime uh, operari pro immigratione mea. Ergo, sane, habeo permissionem manendi, habeo, quod vocatur, visam uh, munerariam, habeo uh, work visa. Mm? Ergo, possum manere hic. Sed hoc momento, mm, presertim, nullo pacto possum linquere Americam, quia uh, agitur immigratione mea. Ergo hoc momento eh, mihi fit aliquidut interstitium et debeo stare, debeo manere, quia advocatus meus curat eh, immigrationem meam. Et ergo, si quid fit mali in Italia, si pater meus malese habet, si avus meus malese habet, si mater male se habet, Eh, si redeo ad italiam omnia eh, revocantur omnia delentur hoc est hoc difficile est mm? cogitare quia sane non non fiet mala dest eh, volo volo cogitare bene volo eh, spem colere sed si pote est ergo quia pote est mawet timorem. habes ne confidentiam äh uh, der Immigration habe es ne Konditionen uti uh, quam etiam habent i omnes immigrantes plus minus we äh uh, uh olent facere quod uh, vocatur uh, visa k littera k signata faciunt uh, postulant venire matrimonium factum. Ergo gubernum eh, certioratur de matrimonio imminenti, italus dicit ego, habeo in animo venire et ducere uxorem americanam et manere in America. Dende gubernum post longissimum tempus, hm? dat permissionem post annum post unum annum post unum annum quod amantium amantibus est est saeculum <laughs> unum saeculum ergo post illo tempore uh, ductor illo tempore sponsus non potest non potest visere Americanam. americana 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 potest visere in Italia dende gubernum ut dixi certioratum iam dudum dat permissionem permissio sinit um, dat tibi tempus uh, trium mensium mm -hmm. ut agas matrimonium dende uh, statim dat tibi uh, cartam viridem bene carta viridis est um, permissio residentiae es permanens residens inhabitans per permanens permanens americanus quam non dum habes non, non sum, et et hoc momento quod fit uh, eh, modulati o quod eh, mutatur conditio mea ex non uh, eh, immigrantis conditione ad migrantis condicionem fit causa legalis. Mm -hmm. er, ego habeo causam legalem cum guberno americano, quia egi illicite, ut dixi, ut, ut scimus, fecimus una. Et ergo gubernum debet eh, agere quod erat agendum in Italia. Sed debet agere hicc sed advocatus meus dixit melius esse corrigere quam postulare ex Italia. Qua si postulas ex Italia fit longissimum tempus per eh, legationes, per consulatus. Immo hic est tantum corrigere rem, et si iam unere fungeris, ut ego, non tam male se habet. Et teste uh, iuris perito, multi nunc uh, multi nunc lente uh, lente uh, in immigratione uh, sane omnia ut existi lente tractantur hoc tempore prorsus maxime ubi mm, quid dicam de morbo ed est ut, ut constat ubi lente fiunt. No, id est multi ut ego, ego volebam redire ad Italiam et postulare permissionem sed eh, gratias ago deo qui ad uh, eh, disposuit talia fieri eh, ut ut intellegere facilius eh, esse corrigere meam conditionem quam mm -hmm. noam postulare ex integro ex Italia qui ego maneo, maneo hic volo manere hic mm -hmm. dende illi tantum possunt inficere rem si ego matrimonium fraudulentum um, egissen Dikis si et Si exempli iam. gratia ego dico gemma tibi dabo wigint milia uh, talariorum qui volo uh, americanus fieri et ende tu accipis pecuniam agimus matrimonium sed ende non est vero Ita multum volunt probare matrimonia Sed ego ego uh, si si i, quantum pecunia possent tibi dare id est hoc est M non est mihi opera pretium dare tibi viginti milia e opacto quo fiam americanus Qua ego etiam unere munere funge <coughs> unere in italia non non era immunis homo eh, pauper eh, qui desperatione eh, vagabatur in mundo eh, mihi copia eh, erat etiam in italia non maxima copia Uh, sed uh, non uh, non non fugi ex Italia hoc est et ergo ex mea sententia sum confidence sed tempora sunt longa et quod ego minus fero est putare non posso mire si quid fit ego sum filius unicus si quid fit ego non posso uh, ire ad Italia ergo ma malum non li tangere qui auditur ergo malum maximum est te non posse uh, revenire ad familiam te de esse ab Italia sed bene sunt ne est facile we were a hic non immigrants non immigrants habitus non uh, non incola uh, Tecum non est tam difficile quia tu, no, exempli gratia emimus raidam, et non accipiebant me posse accipere me posse eh, nomine nome, nomine inscribere cartas eh, de raida quia volunt eh, socialem numerum eh, ergo si est solus est ferme est ferme eh, id est est ferme incogitandum quid quid de itineribus de itineribus de itineribus si uh, si prope eh, uh, limen mexicanum venis uh, possunt possunt de prehendere et, et possunt de uh, expellere se non iam mi, me non iam me possunt expellere qui a ego habeo permissionem iam. Uh, ergo si ita si prope limen suum et sum illicitus homo et non habeo permissionem et non sum eh, coniunx americanae eh, sane possum te deprehendere quia est limen americanum eh, ubi est Texia novo Mexico eh, Arizona California in i, in, in imis partibus illarum eh, regionum et eh, si eh, intras centum miliaris si mm -hmm. accedis eh, qui centum miliaris eh, sunt eh, vigiles liminares eh, vocantur nome nomine lepidissimo eh, border patrol et illi volunt deprehendere homines qui eunt eh, qui transeunt limen ex Mexico ergo di, eh, non sum i di da nos <laughs> nos iwimus ad california quae gemma nata est in california et habet familiare sabet eh, non dicitur familiare sabet necessarius non nullos, illic, et habet etiam in arizona ergo iwimus eh, raida et stennesia ad, Ari ad ad arizona deinde ad uh, ad california et um, vigiles eh, consistere iuserunt. Et ego eram eh, terrore captus eh, quia non intellegebam, quia erat prorsus tanquam, tanquam limen, tanquam... Eh, Como do dicitur? Tanquam limen mexicanum erat eh, border patrol customs mm -hmm. aliquidut hoc. Et ego non intellegebam, quia eram eh, eramus, versavamur, <laughs> ehm las cruces. Las cruces. Tamen uisi nobis ex sire Ergo, ergo. Ita qui era era eramus ida el paso parodopolis non tam distat ehm um, uh, la uh, cru crucis hm? las cruces et non intellegam dixis et nos non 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 non, non ad mexicum mm -hmm sed vi debatur prorsus nos debere transire limen Americanum. Immo non erat, immo tantum eh, consistere iusen, ut dixer un testis ne Americani, gemma dixit sum Americana, et ego dixi ego sum Maritus eius, et illi dixer, no, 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 pense hab, tite. Sed timidus factus sum, ergo dixi, sed curi vimus tam prope, tam stulte, quia ego putavam optime se habet itinerarii in America satis est non egre non non eh, non exire non egre eh, elimine americano et immo non immo eh, sunt checkpoint sunt presidia liminaria etiam prope limen et ergo eram eh, eh, tuxoniae dixi ego nodo transire eh, iumam nolo transire Iumam, quia iu, Iuma est, hic est Iuma, et hic est Mexicum, et hic est Presidium. Ergo, <laughs> Iuimus, Sursum, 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 ad uh, uh, Iuimus Foenicem, Phoenix, dende uh, Palm Springs, et um, uh, fontes uh, uh, Palmarum, et dende Didacopoli. Dende de, de, era transiendum per... Uh, ali ali pro presidium sed nende advocatus meus dixit non li sollicitare dest habeas uh, documenta habeas omnia tua et si videre habere conditionem etiam difficilem quia uh, qui a clauserum limina ergo non non erat facile etiam redire ad Italiam sed homnes etiam ex ex consulatu a, a Italo dixerunt tu es insanus debes redire ad Italia. ego non redivi ad Italiam qui ego abeba meam hic ego non non poteram linqueream et ergo statui hoc quod erat agendum et non me paenitet etiam sinunc est idiosum qui adebemus manere da inde debent nos interrogare debent speculantur nos est malum sed qui bono mm? Et Omnia bona quae bene eh, egrediunt, egrediuntur. Fortase habemus causam confidentiae de, uh, de tua re, sed, sed non certum tempus habemus. Non habemus certum tempus. Non escimus quando. Est, est satis certum e debent aqui per te aliquando ed est, erit, erit per contat erit per contatio apud nos dum sunt parati qui uh, tractant nostram rem sed i, i debent nes... demonstrare nos non esse were coniuges Ah, et etiam et et sunt pelliculae, sunt pelliculae ubi possunt videre nos semper una esse, dic, dicimus, ven, veniatis ad tutubulum, semper una. Quod perspicua, quod perspicua abemus. abemus. Decem milia, homines omnes, non verunt nos una, sumus semper una, et eh, habemus imagines, habemus milia et milia, habemus etiam homines parati eh, tes testimonium scribere. Iam, iam fecerum, iam, iam Patricius, Patricius, cui gratias in numera sago eh, Simon e eh, Cristina sunt gratias agimus ita, ita. ei scri Est es difficile est aedios un po potius quam difficile iam ja. est aedios quia tantum est manendum sed est foidum eos eh, vele probare nos non esse coniuges id est eh, wo ego sum sum inson insons ante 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 quam dica certe messe in sonte e, e sonte ego sum in, i, insons <laughs> ergo bene se habet id est tantum est hoc non posso ma currere ad familia mea necessitate quada hoc tempore hoc est tantum est hoc finis